Gymdeithas y Pencampwriaeth mewn Llaw. Pa un fydd y gorau mewn Llaw o'r sioe frenhinol yma'n Llanelwedd yn 2016? Edrych ar yr llinell na, mae rhaid a meddwl nôl, mae wedi bod yn flwyddyn cryf iawn i'r sioe hyn mewn llaw, cyfle mewn llaw i gyd wedi bod yn dda iawn, mae rhaid dweud. Mae rhaid dweud y gwir, mae ambell i flwyddyn mae un o ddoi adran yn wan, ond ar diwedd dydd mae'r cyffyle sydd tu flaen i ni heddi yn plesio pawb i'n siŵr, ond dim ond un gall plesio, Charles Arch, sy'n cerdded nôl amlaen ma. Wy'n mynd i ofyn i chi neu rhywbeth bach nawr. O. A roi rhyw syniad falle, tasych chi yn sgidiau Charles Arch. Pa un o'r rhain fydde mynd a'ch bryd chi? David i gynta. Anodd dweud, tysyn ni yn y cylch yn beirniadu heddiw, yr adran by fydd yn mynd â hi. Fel y Dancing Fairy Lister, ie? Dyma hi ar y sgrin nawr, ie wir. Just ar ran y ffordd mae wedi perfformio trwy dydd, y ffordd mae wedi perfformio yn y dosbarth yma, mae'n symud yn rhwydd, mae'n edrych fel bod hi'n mwynhau bod yma. Ond pwy a wyr, mae gen pawb barn wahanol. A fi siŵr fydd gen Charles barn pendant hefyd. Ie, fydd e. Ti'n gofio ni'n gweud yn gynharach yn yr wythnos am beirniadu dosbarth mawr. Mae rhaid dilyn yr impresiwn cyntaf wyt ti'n cael, yr instinct bach na. Oes. A i wedi gwir, wy gyda David, bob tro i edrych ar y gasau gwen, mae'r impresiwn yn arbennig a wedi symud â hyn a popeth sy'n eisiau mewn dosbarth. Bob tro fi'n gweld hi, mae ar ddi hun, mae rhywbeth yn boeti ddi heddi. A titha? Gewn ni we. Beth wedodd y milfeddyg, thod ti weid? Beth wedodd y milfeddyg? Aider, milfeddyg dy man a man. Odi e bach o underdog y ceffyl-gwedd? Fi'n licio hwnna fyd, mae rhaid gweud. Mewn Pencampwriaeth sioe, os ef gewch chi ceffyl-gwedd dda, mae'n anodd curo mewn Pencampwriaeth. Mae rhywbeth amdano nhw'n does? Os, mae fe. Dewis da, na dy ddewis ti? Ie, na newis i. Na ni de. Iawn te. Beth i ni'n gwybod fan hyn? Rhywbeth arall bydd e, wy'n siŵr. Digon o ddewis ma, digon o ddewis. Wel, gen i ddiolch i chi ar yr adeg yma am y cwrs carlam bych chi wedi rhoi fi dros y 4 diwrnod diwetha yma yn y cwt sylwebu. Mae wedi bod yn bleser ac yn fraint i fod yma. Ie, na fi, Charles. Cerwch chi at y ceffyl-gwedd yna. Mae yna rhyw cyfarwyddyd rwan i'r steward, Gerald Brown. Ia, dwi'n dynnu cwpl mlaen falle. Mae'n debyg i fod o'n mynd i y goreion. Rhyw rhestr fer. Ie. Ceffyl-gwedd yn dod ni flaen. Ydyn. Ar adran ec. There ain't over till the fat lady sings, maen nhw'n gweud. Felly bydd y fenyw fawr hyn yn canu mewn munud. Awn ni. Dim ond sheep wash. Yr adran by yn dod ni flaen. Mae'r adran by yn dod. Yr adran by, fel y Dancing Fairy Lister, eich dewis chi. Ar hyn o bryd, mae rhwng fel y Dancing Fairy Lister a Sheep Wash Derbyshire's Eventide. Rhwng y ceffyl-gwedd a rhwng yr adran by. Mae'r adran C wedi dod mas fyd, Costa Lilibet, ac un bach arall yn y pellter, 1535, Brookvale Celtic Isle, poni hela mewn llaw. A dyna'r 4 wy'n credu, mae Charles yn dewis mas o'r llinell hir. Wrth gwrs bydd rhaid i fe naw dewis un. I fod yn brif bencampwr mewn llaw yn y sioe fawr blwyddyn hyn. Cipolwg ola. Mae'r tensiwn yn dechrau hyledd wy'n credu ma, wy'n twmlo fe. Yr adran by yn cael golwg. Yr adran ec yn cael golwg. A'r ceffyl-gwedd yn cael y golwg ola. Het yn dod bant. Pwy fydd yn mynd ar prif wobr?
Y ceffil gwedd sydd yn mynd ar brif Pencampwriaeth. Nawr te. Sheepwash, Derbyshire's Eventide, Pencampwr, yr ceffylegwydd yn cael ei tynnu mlaen i ynys brif Pencampwriaeth mewn llaw yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn ac yn Is-Pencampwr yr wel, ie. Yn dydi glampo geffil. O, di. Fel y dancer Fairy Lister, dancing Fairy Lister i teulu London, Pencampwr, yr adran by. Nawr te, mae hwn yn meddwl rhywbeth, Heledd, wyt ti'n cofio? O, dwi'n mae hwn yn golygu bydd rhaid neu lle ail feirniadu neu ai fel y dancing Fairy Lister dath yn ail fydd yn cael y cyfle i fynd i'r cydi. Dwi'n meddwl just be fydden nhw'n neud yn hytrach na beirniadu eto. Yr gil, yr Is-Pencampwr fydd yn cael y tocyn yna. Ie, galw ddim na yna. A mae yna gymeradwyaeth gwyllt yma yn yr eisteddle wrth iddyn nhw gymeradwyo Pencampwr mewn llaw yma yn y sioe frenhinol ar gyfer 2016 ac mae yn olygfa hefyd. Dyma chi Sheepwash, Derbyshire's Eventide yn dod yn fuddigol ac yn cael gafel ar yr hosyn coch yna. A hefyd yn cael gafel ar 250 o bunnau am ddod yn Pencampwr mewn llaw. Llon gyfarchedau gwresog felly i'r perchennog Mr Thomas James Yates a'i gydymeth Sheepwash, Derbyshire's Eventide yn dod yn fuddigol.